Kui ma kuulsin sellisest kultuurikeskuse mõttest, siis see mind igal juhul sütitas, sest et oma töös ka õppejõuna ma olen tihti puutunud kokku sellega, et kuidas ikkagi ühendada erinevaid kunstivaldkondi, mis tegelikult tähendab ühendada inimesi. Ja see on raske ülesanne. See ei sünni niisama, see ei sünni, kui selleks ei ole eraldi ruumi. Ja ma arvan, et Tartu UNESCO kirjanduslinnana ja Tartu tulevase Euroopa kultuuripealinnana vääriks ühte ägedat kunstilist kultuurilist keskust, mis ühendab, mis toob inimesi kokku, kes ka üldse kultuurist ei huvitu, kuna seal on lihtsalt tore olla. Kristiina, mis sa sellest arvad, et südalinna kultuurikeskust just kesklinna parki kavandatakse? Ja kui ma mõtlen parimat saatust, mis sellega võiks juhtuda selle kohaga, siis ülihea asukohaga Toomemäe, Emajõe, Raekoja platsi vahel, et seal võiks olla särtsu kultuur ja kunst.